In mi hriet naw el thei a. Thil thaw vel nuhmei pasal inneina kawnga hin, a bik takin Huon Veng nupuihai hi nasa takin hma kan lak hlak a. Thil thaw ding a um le, iemani thil pek inhlan dinghai a khawm hin thei tawp suoin hun kan lo hmang hlak a. Amiruokchu vawisun nia hi Happy birthday retirement ti vela hin an mi hriet ngai naw leiin, hun lo insingsatna dingin iengkhawm hril kan ni naw leiin, mawsarumin kan hung insiem khawm a. Ni naw sienla chu thil ṭha tak tak khawm present kan nuom a. Thangsu puon hai chu a nep a lum bawk si a, pe lo ding. Hieng ti khawlum laia thangsu puon insiltirna hun a ni nawh, thlasik lai khawm a ni nawh kan ti a. Thangsu puon hai kan hung hnawl a. Thil ṭha lem le thil mawi inkhak deu hang pek dingin hun a tep te a. Zana khan kan hriet a, hi sun hun a hung vel leiin kan thei ang tawkin a mawi hnai tawk tho tiin party in organize a. Hi Pu Thangthiandam, Vaiphei an ni lem chu. Kar hni thum vel lai ning a ti, an hmel chu ei hmu hlak a, inhrietna tak tak khawm a lo um naw a. An fel ka ti em em el a, an thil thaw dan hai hi ka en a. Israel haiin mi rama hai chun iengtin am Lalpa hla rem thei kan ta an ti lai an ni chu. An piengna ram khawm ni lo, an seilienna ram khawm ni lo a, Pathien kuoma lawmthu hrilna an hang nei hi entawn tlak niin ka hriet a, a ropui ka ti em em a. Hun hi intep naw sienla chu a chanchin Pu Thangthiandam khawm hi a chanchin tam tak el tiem dawk ding kan nei a. Ana, hi khawm hi kan tiem dawk hman ta naw ding a ni lei, tiem kan hei nuom a. Ama hi a piengna le murna khawm kan hriet nawh. Amiruokchu a chanchin tam tak el kan ziek a. Hawlin kan sut a, tiem lang ding a um a. Na chu hun hai an hmaw tak leiin, ei pheng hai hung ṭam ding a ni leiin, hun intep tak kha mawsarumin hun kan hei hmang ding a na. La hei tiem ka ti aw. Happy birthday retirement. Thangthiandam Vaiphei, Sub Inspector Ex-Serviceman, CSCF. Thank you, Lord, for your guidance throughout 40 years of service. Thus far the Lord has helped us. Date, 18 April 2024. Samuel pakhatna bung 7 chang 12 a thu ka hril nawh. Chu ni leiin lawm um ka ti em em el a, vawisun ni hin. Hi po po el ei unauhai Pathien malsawmna an dawng, Pathiena inthoka lawmna an siem, lawmpui dinga te khawm chu hai po po hi Pathienin mal mi sawm seng sienla, eini hai khawm service nei hai ei um a ni chun, Huon Veng ni naw la khawm Huon Veng an hung lawm dingin ka fiel che a. Chuong pha chun, nasa takin lawmna siem a. Keini Huon Veng nupuihai hi overdose vawng kan na, mi hre nawng in ta. Vawisun hin a pawi ka ti em em el a, a hma khan lo inhril lawk ni inla chu. Nasa tak kan ni a, keini ruoi hi. A suol chu kan ni naw a, mi turu ruol kan na. Huon Venga nupui pawl po po hi wanted vawng kan ni. Tuhin ei unauhai party inawrtir dingin PR Jalnu hung sienla, Nunghak Bungkim, Nunghak Pi Nema kha chu ama kha a hritlang leiin a hung thei naw a. Pi Nunghak Samhmu le Pi Remkim, anni pali khan ei unauhai hung inawrtir hai sienla, mihaiin thangsu puon mawi tak tak an insiltir a, an invet ka ti khawp el hi, ka khawlum laia thangsu puon awrna chi ni lo. Eini chu en thawl hiu hin inawrtir inla, awr zo ta rim. Ei hun ei hmang zo ning a ta, ei zam san lei ding. Kan lawm em em a nih, Huon Venga thil ropui tak in mi hung thaw pek a, kan lawm hle a nih. Pathienin malsawmna ṭhuoi pei raw se cheu. Zindabad! Zindabad! Hun hmang nuomtu hai dingin tawpna taka Upa Lama ko ei ta, chun a hranpain hawng ta loin, hun suktawpna tiengin, inneitu tieng hun ei pek ding a ni ta. Tuhin Upa Lama ko ei tih.